Per fra mewn bedrod et rial ac ni rawn a cherdd na hwyl na son lawen I ddeffrau'n branwen ar anis y cedr na'r un anis werth. Ar lan afon cynfal heb feddrod et rial mae llwch o'r blodwywedd ac nid oes rhin hyd a llael roddi anad mewn deri a banad I gronwn a llai holl blodau y byd. Ar lan afon ar tro does un dyn yn gwrando ar adar Rhiannon ac ni fedr cri holl geinciau'r canrifoedd na chwedlau'r cenhedloedd ail greu'r Mabinogi ddyn waith I ni. Ond awn yn o heno, taid obaith i'n teimlo yr hamant Rhianno yng ngwanwyn y byd. Byw eto yng nghyffro y caru a'r clwyfo, fi'n anian y Cymro drwy'r oesau I gyd.